Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. 내 영혼아 여호와를 송축하라. 내 속에 있는 것들아 다 그 성호를 송축하라. If you're glad to be in the house of the Lord tonight, say amen. 오늘 밤 여러분이 주님의 집에 있는 것이시다면 아멘 하시기 바랍니다. Are we not each the temple of the living God? 우리 한 사람 한 사람은 살아계신 주님의 성전이 아닙니까? The Bible says that we are, and I'm glad to be in the house of the Lord. Amen. 성경은 말씀하시길 우리 그리고 나는 주의 전에 있기를 기뻐합니다라고 말씀하십니다. 아멘. I greet you in the name of the Lord Jesus Christ. 저는 주 예수의 이름으로 여러분께 인사드립니다. He is my Savior. He is my life and my Lord. 예수님은 나의 구원자요, 나의 생명이요, 나의 주님이십니다. It is His love that saves us and sanctifies us and enables resurrection power in each of us throughout all eternity. 우리를 구원하고 거룩케 하며 각인에게 영원한 구원의 능력이 있게 하는 것은 바로 주님의 사랑입니다. Hallelujah. 할렐루야. Good word. I also welcome you to the fabulous USA Western Territory. 저는 또한 굉장한 서근국에 오신 것을 환영합니다. This is the territory that spans 8 time zones, consists of 13 United States, and includes 3 different countries. 우리 군국은 8시간대에 미치며 미국의 13개주와 3나라를 포함하고 있습니다. It's an amazing place to serve the Lord. 우리 주님을 섬기기에 아주 놀라운 곳입니다. Besides beautiful Southern California, the territory is loaded with extraordinary destinations where people are being saved every day. 아름다운 남가주 말고도 우리 군국은 사람들이 매일 구원받는 은혜로운 곳으로 채워져 있습니다. Amen. You would expect the Western Territory to have the westernmost course. You would expect the Western Territory to have the westernmost core in the United States. But did you know we also have the northernmost core in Fairbanks, Alaska? 여러분은 서군국이 대부분의 미 서부의 영문들을 포함하고 있다고만 생각하지만 미 서군국은 또한 알래스카 페어뱅스에 있는 대부분의 미 북부 영문도 포함하고 있습니다. Then we have the southernmost core in the United States in Kona, Hawaii. 그리고 또한 우리는 하와이 코나에 있는 미국 남부의 대부분의 영문을 포함하고 있으며 And when you consider our work in Guam and Saipan, where they are already in tomorrow, I figure they are so far west, they are indeed the easternmost core in the United States. 또한 우리의 사역은 이미 내일의 시간대에 있는 괌과 사이판까지 이루고 있는데 저는 저 극서쪽에 있는 이 지역이 사실상 미국의 동부의 시작이라고 볼 수 있어 우리 군국은 미 동부의 대부분의 영문들을 포함하고 있다고 볼 수 있습니다. I would say we have the bases covered. Praise the Lord. 저는 우리가 보장된 기초를 가지고 있다고 말하고 싶습니다. 주님을 찬양합니다. You honor me with the opportunity to speak to you tonight. 저는 오늘 제가 여러분에게 오늘 말씀을 전할 수 있는 영광스러운 기회를 주셨는데 I am grateful to God for each of you having some awareness of your effective ministries, particularly here in the United States. 저는 미주 지역에서 효과적인 사역을 전개하며 주목받고 있는 여러분을 만나게 되어서 참으로 기쁘게 생각합니다. According to Salvation Army historian Colonel Mert Ryder, in 1903, the first large group of Koreans immigrated to the United States. 구세군의 역사가인 마트 라이더 정령님에 의하면 1903년도에 100여 명의 첫 번째 한국인의 그룹이 하와이 호놀룰루로 이주하였습니다. 102 passengers arrived in Honolulu, intent in making this country their home. 첫 번째 1903년도에 102명의 첫 번째 한국인 그룹이 하와이로 이주했습니다. Korean Americans now number almost 2 million people. 이제 한국계 미국인은 200만에 이르게 되었습니다. Devotion to religion and worship has been a hallmark of Korean immigrants, which is seen by their interest in church-related activities.
교회 관련 활동에 관심이 많았던 한인 이민자들은 종교에 대한 헌신과 예배가 한인 이민자들을 대표하는 상징이 되었습니다. All of the Koreans I have known are serious about their relationship to God, though it is known that, just like all of mankind, there are those who do not know God, do not worship Him, and are living in sin. 많은 사람들은 하나님을 모르고 하나님을 예배하지도 않고 죄 가운데서 살아가고 있지만 제가 알고 있는 모든 한국인들은 그들의 하나님과의 관계를 매우 중요하게 생각하고 있습니다. They need Him, they need His love, and they need Jesus. 우리는 하나님이 필요하고 그의 사랑과 예수가 필요한 것입니다. In the late 1970s, Korean salvationists were immigrating to the United States, where it was determined that there was a need for ministry to this community. 1970년대 후반에 한국 구세군들이 미주 이민에 따른 미주 한인 커뮤니티 내 구세군 사역의 필요성을 보게 되었습니다. Over the years in the United States, the Salvation Army has established work among Scandinavians, Hispanics, Chinese, and other cultures. And so the time and opportunity was just right to develop Korean ministries. 미국 내에서 여러 해를 걸쳐 스칸디나비안들, 히스패닉들, 중국인들 그리고 여러 다른 문화권의 사역이 시작되는 가운데 한인 사역도 시작될 수 있는 분위기가 조성되었습니다. Commissioner Richard Holtz, then Western Territorial Commander, was instrumental in establishing the first Korean Corps in the United States, Los Angeles, Congress Hall, California. In 1880, just 72 years after the Army opened fire in Korea itself. 1980년대 리차드 홀츠 서군국 사령관님의 후원으로 LA의 콩그레스 홀에서 미국 내 최초의 한인 영문이 시작되었는데 이것은 한국의 구세군의 사역이 시작된 지 72년 말의 일이었습니다. It is recorded in the Commissioner Conference minutes nearly 9 years after the opening in LA and then by at least, 9 years after opening in Los Angeles, and then at least 4 other corps opened, that Korean Salvationists were an aggressive group of disciplined planners devoted to the Army and committed to the primary work of evangelism and soul saving. 1989년 2월에 있었던 사령관 회의의 기록에 의하면 LA 한인 영문이 개척된 지 9년 만에 최소한 4개의 한인 영문이 더 개척되었고 한인 구세군들은 매우 조직적이며 적극적이고 훈련이 잘 된 그룹으로 구세군에 열심히 있고 전도와 영혼 구원에 헌신이 되어 있다는 기록이 있습니다. Commissioner Peter Chung is a third-generation officer. Native Korean, has been a leading figure in promoting Salvation Army work among the Korean population of the United States. 3대째 구세군으로 사관이 되신 한국에서 태어나신 장희동 부장님은 미국에서 구세군 한인 사역을 증진시키는 데 지도자로 활동해 오셨습니다. He has spent much of his active and successful career on the American field. 장 부장님은 많은 성공적인 사역 활동을 미주 내에서 이루셨습니다. We remember his appointments in the Eastern Territory at the School for Officer Training while Carolyn and I were cadets. And then in the Greater New York Division where we served together on the staff. 저와 저희 아내 캐롤린이 동궁구 사관학교에 사관학생으로 있을 때에 우리 장희동 부장님은 사관학교에 교관으로 계셨고 저희들 졸업 후에는 대뉴욕 지방을 같이 섬겼던 기억이 있습니다. He was appointed Assistant Chief Secretary in the Western Territory in 1990 in order to promote and oversee the development of Korean ministry in this territory. 장 부장님은 1990년도에 서군국 부서기장관으로 계실 때 서군국의 한인사역 개발 사역을 담당하셨고 In 1994, following 3 years as Territorial Commander in Korea, he became the USA Western Territorial Commander. 1994년도에는 3년 동안의 한국 구세군 사령관을 역임하신 후에 미 서군국 사령관이 되으셨습니다. In an interview with the American Editor-in-Chief, then Colonel Chang was asked how he perceived the development of Korean Corps and work in the USA. 1990년도 9월 그 당시 장정령님은 구세공보 편집장과 인터뷰에서 미국 내에서의 한인사역 개발에 대한 비전을 질문받으신 적이 있습니다. Colonel Chung said it is one of the best things that has happened in the United States. 장정령님은 그때에 한인 사역은 미국 내에서 일어나고 있는 최고의 구세군 사역 중에 하나가 되고 있다고 생각합니다. The number of Koreans emigrating from Korea to the US has grown enormously. 미국 내의 한국인 이주자의 수는 급격히 늘어나고 있습니다.
It is imperative to minister to this new population, a very vital, precious, and rewarding ministry. 이 한인 사역은 반드시 이루어져야만 하는 아주 중요하고 귀하며 많은 열매가 맺힐 사역인 것입니다. 라고 대답하셨습니다. As I've already mentioned, the first Korean Corps in the U.S. was in Los Angeles, in the facility previously occupied by the Los Angeles Congress Hall Corps. 이미 말씀드렸듯이 미국 내에서의 첫 번째 한인 영문은 LA 콩그레스홀 영문이 사용하고 있던 LA에 있는 콩그레스 홀에서 시작되었습니다. At this time, Commissioner and Mrs. Robert Reitmeyer were territorial leaders in Korea. 이 당시 로버트 라인마이어 부장 동부인이 한국 군국의 사령관으로 계셨습니다. Commissioner Reitmeyer released Captain Kim and his wife to open this first corps in the United States. 라인마이어 사령관님께서는 김민재 정의사관님과 동부인을 미국 내의 첫 한인 영문 개척 사관으로 보내셨습니다. By the end of the decade, the Los Angeles Korean Corps, with 240 Korean soldiers and a 25-piece brass band, had surpassed its once famous predecessor, the Congress Hall Corps. LA 나성 한인 영문은 개척한 지 10년 만에 240여 명의 병사들과 25명의 브레스 밴드로 한때 구세군의 자랑이었던 전임 콩그레스 홀의 명문에 명성을 초월하는 성장을 이룩했습니다. Today we celebrate 9 Korean Corps in the Western Territory. 오늘날 우리는 서군국 내에 9개의 한인 영문으로 성장되게 된 것을 축하합니다. As I understand it, over these years, 74 Korean officers, not including retired officers, have served or now serving in the United States. 현재 은퇴 사관님들을 포함하지 않고 74명의 현역 한인 사관님들이 미국 내에서 사역을 감당하고 있습니다. 11 American officers have served in Korea. 11명의 미국 사관들이 한국에서 사역을 감당해 왔습니다. No less than 55 Korean officers have been commissioned in the United States. 55명 이상의 한인 사관들이 미국 내에서 임관했으며 And at the present time, the Eastern, Southern, and Western territories have 19 Korean cadets now in the training college. 현재 동군국과 남군국, 서군국에서 19명의 한인 사관 학생들이 사관 훈련을 받고 있습니다. Listen carefully. 잘 들으십시오. We're off to a good start. 우리는 지금까지 잘 달려왔다고 말할 수 있겠습니다. In order to win the world for Jesus, we have more to do. 우리는 세상을 주님께로 인도하기 위해 그러나 이제 우리는 더 많은 사역을 감당해야 될 우리에게 기다리고 있는 사역이 더 많이 있다라고 말할 수 있습니다. I love the passage in Scripture that we're asked to focus upon in these days, Jeremiah 15:19. 이번 성장대회를 위해 우리에게 주신 본문인 예레미야 15장 19절의 본문 말씀을 사랑합니다. Let me read it to you again through the 21st verse. 본문 19절로 21절까지의 말씀을 다시 한번 읽어드리겠습니다. Therefore, this is what the Lord says. If you repent, I will restore you that you may serve me. If you utter worthy, not worthless words, you will be my spokesman. Let this people turn to you, but you must not turn to them. 여호와께서 이같이 말씀하시되 내가 만일 돌아오면 내가 너를 다시 이끌어서 내 앞에 세울 것이며 내가 만일 천한 것에서 귀한 것을 취할 것 같으면 너는 내 입같이 될 것이라. 그들은 내게로 돌아오려니와 너는 그들에게로 돌아가지 말지니라. I will make you a wall to this people, a fortified wall of bronze. They will fight against you, but will not overcome you. For I am with you to rescue and save you, declares the Lord. 내가 너로 이 백성 앞에 견고한 노성벽이 되게 하리니 그들이 너를 칠지라도 이기지 못할 것은 내가 너와 함께하여 너를 구하여 건짐이라. 여호와의 말이니라. I will save you from the hands of the wicked and deliver you from the grasp of the cruel. 내가 너를 악한 자의 손에서 건지며 무서운 자의 손에서 구속하리라. Before the Jews even entered the promised land, Moses had rehearsed with them the terms of the covenant, warning them that God would remove them from the land if they refused to obey his voice. 신명기 28장 63절로 68절까지의 말씀에 보면 유대인들이 약속의 땅에 들어가기도 전에 모세는 유대인들이 하나님의 약속하신 땅에 들어가게 되었을 때에 하나님의 음성 순종하는 것을 거절하면 하나님은 그들을 약속의 땅으로부터 제거할 것이라는 경고의 말씀을 재천명하셨습니다.
No sooner did Joshua and the generation of spiritual leaders pass from the scene than the nation turned to idolatry and God had to discipline them. 여호수아와 이스라엘의 영적 지도자들이 죽자마자 이스라엘은 우상 숭배에 빠지게 되었고 하나님은 그들을 징계하게 되었습니다. First, he punished them in the land by allowing other nations to invade and take control. 첫 번째로 하나님은 타민족으로 하여금 이스라엘을 공격하고 점령하게 함으로써 약속의 땅에서 그들을 징계하셨습니다. Then when the people cried out for help, he raised up deliverers. 그러신 다음 이스라엘의 백성들이 도움을 요청하며 울부짖을 때에 하나님은 구원자된 사사들을 세워 주셨습니다. By the time of Jeremiah, however, the sins of the people were so great that God had to remove them from the land and punish them in distant Babylon. 그러나 예레미야의 시대에는 이스라엘 백성들의 죄악이 너무나 심해져서 하나님께서는 그들을 약속의 땅에서 쫓겨나 먼 바벨론으로 포로가 되어 잡혀가게 하셨습니다. No matter who sought to intercede for Judah, God's mind was made up and he would not relent. 유대의 백성을 위하여 그 누구의 기도도 하나님은 듣지 않으시고 하나님의 마음은 되돌리시지 않겠다고 결정이 되어 있었습니다. At critical times in Jewish history, Moses and Samuel had interceded for the people and God heard and answered. 유대 역사에서 아주 위급한 상황들 가운데서 모세와 사무엘이 백성들을 위해 중보기도 하였을 때에 하나님께서는 그들의 기도를 들어주시고 응답해 주신 적이 있었습니다. But God's heart would go out to the people no longer. 하지만 하나님의 심정은 이제는 더 이상 그 백성들의 잘못을 묵과하지 않으시겠다는 것이었습니다. Instead, his people would go out into captivity. 반면에 하나님께서는 당신의 백성들이 포로로 잡혀가시게 하셨습니다. He said, as recorded in Jeremiah 15:1, "Send them away from my presence. Let them go." 예레미야 15장 1절에 그들을 내 앞에서 쫓아내치라라고 기록하고 있습니다. The people faced four possible judgments: death from disease, war, starvation, or if they survive these calamities, exile in Babylon. 이스라엘 백성들은 네 종류의 심판을 맞게 되었습니다. 질병으로 인한 죽음, 전쟁, 기아, 그리고 그들이 이러한 재앙으로부터 살아남게 되었을 때 바벨론으로 유배되어는 것이었습니다. The bodies of those slain by the Babylonian army would be desecrated and eaten by dogs, birds, or wild beasts. None would have a decent burial. 바벨론 군대에 의해 죽임을 당한 이스라엘 백성들은 처참히 버림을 받고 개나 새나 들짐승들에게 먹히며 그 어느 누구도 정상적으로 무덤에 묻히지 못하게 되었습니다. It wasn't a bright future that God had revealed to his people, but it was a future they themselves had chosen by refusing to repent of their sins. 이러한 처참한 결과는 결코 하나님께서 그의 백성들에게 약속하셨던 밝은 미래의 일이 아니었습니다. 그러나 이러한 결과는 죄를 회개하기를 거절했던 그들의 삶의 결과였던 것입니다. You see, God had chosen the Jews to be a blessing to the nations of the world, but now they would become abhorrent to the kingdoms of the earth, an object of scorn, a byword among the nations. 하나님은 유대인들을 세상의 민족들을 위한 축복의 근원으로 선택하셨습니다. 그러나 그들은 이제 세상 모든 나라들의 혐오의 대상이 되었습니다. 경멸의 대상, 열방들 가운데 얘기거리가 된 것입니다. Not only that, but Jerusalem and the land itself would bear witness to God's judgment of their sins. 그뿐만이 아니라 예루살렘과 약속의 땅이 그들의 죄에 대한 하나님의 징계의 증거를 남기게 되었습니다. In Jeremiah 18 verse 16, the word says, "The land will be laid waste, an object of lasting scorn. All who pass by will be appalled and will shake their heads." 예레미야서 18장 16절에 그들의 땅으로 놀랍고 영영한 치소가 되게 하리니 그리로 지나는 자마다 놀라서 그 머리를 흔들리라고 기록하고 있습니다. Loved ones, we must not think that God enjoyed sending judgment to his people. 우리는 하나님께서 당신의 백성들 심판하시는 것을 즐긴다고 생각해서는 절대로 안 될 것입니다. If he has no pleasure in the death of the wicked, recorded in Ezekiel 18, he certainly has no pleasure in the death of his own people. 하나님은 패역한 백성들의 죽음을 즐거워하지 않습니다. 에스겔서 18장 23절의 말씀에 하나님은 더군다나 하나님의 백성들의 죽음을 즐거워하실 수가 없는 것입니다.
God is long-suffering, but when his people resist his gracious call and rebel against his will, he has no alternative but to exact discipline. 하나님은 오래 참으시는 하나님이십니다. 그러나 당신의 백성들이 당신의 은혜의 부르심을 거절하고 당신의 뜻에 거역할 때에 그 고통을 오래 참으시며 당신의 백성들을 끝까지 사랑하시지만 잘못한 그들을 위한 정확한 징계의 선택을 하실 수밖에 없으신 분이신 것입니다. In resisting Nebuchadnezzar, Judah was fighting a losing battle, for nothing could break the northern iron of Babylon. 느부갓네살에 저항할 때에 유대 민족은 막강한 북의 철이라고 불리우는 바벨론을 상대로 이길 수 없는 전쟁을 치르고 있었습니다. Judah would lose his treasures and become the slaves of the Babylonians. 유다는 모든 보물들을 잃고 바벨론의 노예가 될 처지에 있었습니다. This was not a popular message to proclaim, and Jeremiah knew it would arouse the opposition of the leaders and the people. 이때의 예레미야의 메시지의 선포는 유대 백성들에게 인기가 있을 수 없었고 예레미야는 백성들과 지도자들의 핍박을 받게 될 것을 알고 있었습니다. So he asked God for the help he needed to keep going. 그러나 예레미야는 하나님의 주신 사명을 계속적으로 감당해야만 했습니다. His requests were, remember me, care for me, and avenge me of mine enemies. 그래서 예레미야는 하나님의 기억하심과 보호하심과 적들을 대적해 주실 것을 간구하였습니다. Jeremiah was human and had his failings, but at least he honestly admitted them to God. 예레미야도 자신이 나약한 인간인과 자신의 부족함을 알고 있었습니다. 그러나 그는 최소한 자신의 연약함을 하나님께 솔직히 인정하는 사람이었습니다. Instead of piously covering up his true feelings, he poured out his heart to the Lord. 위선적으로 자신의 감정을 포장하지 않고 예레미야는 주님께 그의 심정을 고백했으며 하나님은 그에게 응답하셨습니다. And the Lord answered him. 하나님은 그에게 응답하셨습니다. God's answer may have shocked the prophet, for the Lord told him he needed to repent. 하나님의 응답은 아마도 예레미야 선지자를 놀라게 했을 것입니다. 왜냐하면 하나님은 그에게 회개가 필요하다고 말씀하셨기 때문입니다. If you repent, 내가 만일 회개하면 I will restore you, that you may serve me. If you utter worthy, not worthless words, you will be my spokesman. 내가 만일 회개하면 돌아오면 내가 너를 다시 이끌어서 내 앞에 세울 것이며 내가 만일 천한 것에서 귀한 것을 취할 것 같으면 너는 내 입같이 될 것이라. Because of his attitude toward God and his calling, Jeremiah was about to forfeit his ministry. 예레미야의 하나님과 하나님의 주신 사명에 대한 태도로 인해 예레미야는 그의 사역을 상실하게 될 처지에 있었기 때문입니다. In some ways, he was mirroring the words and attitudes of the people of Judah when they questioned God. 어떤 면에서 예레미야는 하나님께 의문을 갖는 유대 백성들의 말들과 태도를 보여주고 있었던 것입니다. The Lord usually balances rebuke with reassurance. 하나님은 보통 당신의 징계와 재확신을 균형 있게 주십니다. He promised once again to make Jeremiah a fortified wall and to give him victory over all his enemies. 하나님은 예레미야를 모든 대적들을 막아낼 성벽이 되고 승리를 줄 것이라는 약속을 다시 한번 해주십니다. Jeremiah had to learn to walk by faith, which meant obeying God's word no matter how he felt, what he saw, or what others might do to him. 예레미야는 자신이 보고 있는 현실과 자신을 공격하는 주변의 사람들에 의해 자신이 어떤 감정적 상태에 있든지 오직 하나님의 약속의 말씀에 순종하는 믿음으로 걷는 것을 배워야 했습니다. God never promised Jeremiah an easy job, but he did promise him all that he needed to do his work faithfully. 하나님은 결코 예레미야에게 쉬운 사명을 약속하시지 않았습니다. 그러나 하나님은 예레미야에게 하나님께서 하셔야 할 일들을 반드시 이루어 주실 것을 약속해 주셨습니다. Is it unusual for chosen servants of God to become discouraged and endanger their own ministries? 하나님의 선택받은 종들이 자신들의 받은 사역들을 감당하는 가운데 용기를 잃게 되거나 위험한 상황에 처하는 일들이 아주 보기 드문 일입니까? No, I don't think so, because every servant of God is human and subject to the weaknesses of human nature. 아닙니다. 모든 하나님의 종들은 인간들이고 그들은 연약한 인간의 본성들을 가진 사람들이기 때문입니다. Moses became discouraged and wanted to die.
모세는 용기를 잃은 적이 있고 심지어는 죽기를 원하기까지 했었습니다. Joshua was ready to quit and leave the promised land. 여호수아는 사명을 포기하고 약속의 땅을 떠날 생각까지 하였었습니다. Elijah even abandoned his place of duty and hoped to die. 엘리야는 자신의 사명을 버리고 죽고자 하기까지 했었습니다. And Jonah became so angry he refused to help the very people he came to save. 요나는 몹시 화가 나서 구원하러 온 백성들을 돕는 것을 거절한 적이 있습니다. God doesn't want us to ignore our feelings because that would make us less than human. But He does want us to trust Him, to change our feelings, and to start walking by faith. 하나님은 우리가 인간적이지 않게 우리의 감정을 무시하는 것을 원치 않습니다. 그러나 하나님은 우리가 하나님께서 우리의 감정을 바꾸실 하나님을 신뢰하는 가운데 믿음으로 걷는 것을 시작하기를 원하십니다. Here's where we are then. 여러분, 이제 여기에 우리가 취해야 될 길이 있습니다. You have gathered here at this hour to consider the amazing things God wants to do among you. 오늘 하나님께서 여러분 가운데 놀라운 일을 행하실 것을 기대하는 가운데 여러분들은 이곳에 모인 것입니다. Our text tells us that we just might need to repent and be restored. 오늘 본문의 말씀은 우리에게 회개하는 것이 필요하고 그리하면 회복에 이르게 될 것이라고 말씀하시고 계십니다. That is to repent from our own unholiness. 이것은 바로 우리의 거룩하지 못한 것으로부터의 회개를 말하는 것입니다. You know from Hebrews 12:14 that without holiness no one will see the Lord in you. 여러분은 히브리서 12장 4절의 말씀을 잘 알고 있습니다. 거룩함이 없이는 아무도 주를 보지 못하리라. 여러분 안에서. Secondly, God expects us to walk by faith. 두 번째로 하나님은 우리가 믿음으로 걷게 되기를 기대하시고 계십니다. As it is given in Hebrews 11:6, without faith it is impossible to please God. 왜냐하면 히브리서 11장 6절에 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 못하나니 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 못한다라고 말씀하시고 계시기 때문입니다. Impossible. 불가능합니다. 믿음이 없이는 불가능합니다. Thirdly, our aim must be to obey God. 우리는 우리의 신앙생활의 목표는 하나님께 순종하는 것이 반드시 순종하는 것이 되어야 합니다. John 14:23, Jesus replied, Anyone who loves me will obey my teaching. My Father will love them, and we will come to them and make our home with them. 요한복음 14장 23절에서 주님은 말씀하셨습니다. 사람이 나를 사랑하면 내 말을 지키리니 내 아버지께서 저를 사랑하실 것이요 우리가 저에게 와서 거처를 저와 함께 하리라. And fourthly, God will provide all that is needed. 하나님께서는 우리의 모든 필요를 공급해 주실 것입니다. From Jeremiah 15, he says, Therefore, this is what the Lord says, I will restore you that you may serve me, for I am with you to rescue and save you, declares the Lord. 예레미야 15장 19절 20절에서 여호와께서 이같이 말씀하시되 내가 너를 회복시킬 것이요 너는 나를 섬길 것이라. 그리고 20절에서 내가 너와 함께하여 너를 구하여 건짐이라 여호와의 말이니라고 말씀하십니다. As I have witnessed, Korean salvationists serve with the highest integrity. 제가 그동안 한인 우리 구세군인들을 보아온 바로는 우리 한인 구세군은 최상의 성실함으로 사역에 임하고 있음을 봅니다. Korean salvationists respect high standards from their officers. 한인 구세군인들은 사관들에 대한 매우 높은 기준과 존경하는 마음이 있음을 보게 됩니다. Korean salvationists are people of devout prayer. 한인 구세군인들은 매우 헌신적인 기도의 사람들임을 저는 보고 있습니다. They enjoy quality sacred worship. 그들은 성스럽고 아주 신실한 예배를 드리며 They rejoice with superb music. 아주 뛰어난 음악성으로 음악이 있는 예배의 기쁨을 보고 있습니다. Korean salvationists value good local officers.
우리 한인 구세군인들은 훌륭한 영문 하사관들의 중요성을 인식하고 있음을 보게 됩니다. They maintain holy disciplines. 그들은 경건의 훈련이 잘 되어 있고 유지하며 They offer consistent tithes. 그들은 지속적인 11조를 드리며 Korean Salvationists honor God with a humble spirit. 겸손한 영성으로 하나님을 높이는 한인 구세군인을 봅니다. Korean Salvationists appreciate family values. 한인 구세군인들은 가족의 가치에 감사하며 And Korean Salvationists demonstrate excellence in programs and services. 그리고 한인 구세군들은 매우 훌륭한 영문의 프로그램과 사역들을 감당하고 있다고 생각하고 있습니다. These are wonderful attributes that glorify God and give witness to His grace in your lives. 이러한 면들은 우리 한인 구세군들이 하나님께 영광을 올려드리고 여러분의 삶 가운데서 하나님의 은혜를 증거하는 매우 중요한 점들입니다. In these days, however, I would ask you to consider how you might better serve the Lord to win the world for Jesus even more. 그러나 저는 이 시대에 우리 한인 구세군이 좀 더 세상을 주님께로 인도할 수 있는 많은 사역들을 할 수 있다라고 믿습니다. With respect, I say that I am concerned about the heavy Sunday worship and program load. 제가 참 이것을 존중하지만 저는 우리 한인 구세군 영문에서 주일날 너무 많은 사역으로 힘들어진 주일 예배와 프로그램들의 양에 대해서 우리가 좀 생각해 볼 필요가 있다고 생각하고 있습니다. Considering the penchant for work and commitments that require this extraordinary effort on Sunday, I wonder if you might explore the possibilities before you for holy balance and more effective outreach. 저는 여러분이 매우 높은 질의 주일 예배를 위한 노력에 쏟는 많은 일들과 헌신들을 보면서 만일 여러분들의 영문들이 좀 더 많은 비중을 좀 더 효과적인 아웃리치, 전도를 위한 가능성을 개발하기 위해 쓸 수 있다면 더 좋을 수 있지 않을까 하는 생각을 가지고 있습니다. With respect, I am concerned about cultural isolationism that occurs when we naturally celebrate our wonderful and meaningful cultural heritage and language. 저는 존중하는 마음과 함께 우리 한인 영문들이 자연스럽게 자신의 훌륭한 문화유산과 자신의 언어를 즐기게 될 때 자칫하면 빠져들어가기 쉬운 문화적 고립을 생각하게 되는 것입니다. I was particularly blessed in this past year when our San Francisco Korean Corps changed their name to the San Francisco All Nations Corps. 저는 지난 몇 년 전에 샌프란시스코 한인 영문이 영문의 이름을 샌프란시스코 All Nations 영문으로 바꾸게 되었을 때에 특별한 은혜를 받았습니다. Their hope is to be more inclusive in a neighborhood that shares many cultures and languages. 그들의 소망은 더욱 많은 문화들과 언어들을 나누는 가운데에 타민족 이웃들을 사역에 포함시키는 것이었습니다. I don't believe they've given up their heritage, but rather have welcomed others to appreciate the translate this. You know the sermon is hot when the fire alarm goes off. 우리 이 시간에 하나님의 성령의 불같은 역사가 함께 하신다는 증거인 것 같습니다. If we can be patient just for a moment to verify what's happening. 예, 우리가 이 문제가 해결될 때까지 여러분들 이렇게 편안한 마음으로 기다릴 수 있게 되기를. That's a good sign. 예, 이것은 참 좋은 신호인 것 같습니다. 저는 그들이 자신들의 유산을 포기했다고는 생각지 않습니다. 다만 그들은 다른 문화들을 경험하면서 한국의 고유한 문화에 감사하며 다른 문화권의 사람들을 환영하고자 하는 것입니다. Did we tell them how happy I am that they changed their core name? Yes. Yes. Their hope is to be more inclusive in a neighborhood that shares many cultures and languages. Good. It's important to hear that again. I don't know that they have given up their heritage, but rather they have welcomed others to appreciate the Korean ways while experiencing other cultures. 저는 그들이 자신들의 유산을
한인국의 유산을 포기했다고는 생각지 않습니다. 다만 그들은 다른 문화들을 경험하면서 한국의 고유한 문화에 감사하며 다른 문화권의 사람들을 환영하고자 하는 것입니다. With respect, I wonder how we're doing with the multi-generational congregations of Korean Americans, where the younger are likely to speak English as their first language, while their seniors require the Korean tongue. 예, 저는 이렇게 존중하는 마음과 함께 이제 우리 한인 사역들이 특별히 자녀들이 여러 문화권을 경험하고 있을 때에 우리 한인 영문들이 이런 자녀들과 영어권과 다른 문화권에 열려질 때에 더 큰 열매를 맺을 수 있을 것이라고 믿습니다. The issues present, as you know quite well, are way more than language. 우리는 또한 다른 사람들에게 다가갈 수 있는 많은 새로운 방법을 생각할 수 있다라고 생각합니다. As I understand it, the present day Korean American Corps is dissimilar to its counterpart in Korea, and the leadership of these units need to acclimate to a different ministry model than they remember in their homeland. 저는 우리 미주 지역에 있는 우리 한인 영문들이 한국에 있는 영문들과는 차별화돼서 이 미주 내에서 하나님께서 주신 그런 사역을 발견하고 개발해야 될 필요가 있다라고 생각합니다. I hope you will consider those things this week. 저는 이번 주에 여러분들이 그것에 대해서 더 깊이 생각할 수 있는 기회를 갖기를 소원합니다. I would ask you to consider the many new ways in which we can reach to others as well. 저는 또한 또 더 새로운 더 많은 방법들 우리 한인 영분들이 다른 문화권에 또 전도를 위해 사용할 수 있는 방법들이 있다라고 생각합니다. In the USA Western Territory, we are sharing in ministry over the internet with intentionality, faith, and obedience to God. 미 서군국에서는 인터넷을 통하여 하나님께 대한 사랑과 믿음과 순종을 나누는 사역을 시작했습니다. As of the latest statistics, there are 2.4 billion people on the internet where we can reach neighbors who live miles and miles away from us. 최근의 통계에 의하면 우리로부터 정말 멀리 사는 사람들까지 24억 정도의 사람들을 인터넷을 통하여 다가갈 수 있다고 보고 있습니다. I believe we need to do what we can with this new open air of cyberspace to win the world for Jesus. 저는 우리가 세상을 주님께로 인도하기 위해 사이버 공간의 열린 전도의 공간을 통해 할 수 있는 사역을 해야 할 필요가 있다라고 믿습니다. Already we have initiated the Salvation Army Vision Network, or SAVN, SAVN.TV, to offer the internet to God as an offering of faith. 저는 인터넷을 하나님께 드리기 위한 믿음의 실천으로 구세군 비전 네트워크라고 하는 SAVN TV를 시작하였습니다. Evangelistic videos and Bible studies in many languages, including Korean, are available. 복음적으로 전도적인 비디오 영상과 성경 공부들을 한국어를 포함한 여러 언어로 마련하고 있습니다. All we need to do is to share them with those who need saving grace. 우리가 해야 될 일은 이러한 사역을 구원의 은혜가 필요한 사람들과 나누는 것입니다. Loved ones, whatever your conclusions this week, let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. 여러분들이 오늘 이번 주에 어떤 시간을 갖든지 우리들의 시각을 우리들의 모든 것을 온전케 하시고 완전케 하시는 우리 주님께 고정시키고 주님을 바라보는 시간들이 되기를 축원합니다. I am glad that you have chosen to meet together in this forum. 저는 여러분이 이번 집회를 통해 함께 이렇게 만나게 된 것을 매우 기쁘게 생각합니다. May your efforts bring you to the place where you might need to repent and be restored. 저는 여러분의 이러한 노력들이 이러한 시간들이 여러분들의 회개와 회복의 시간들이 되기를 축원합니다. Where you'll want to walk by faith. 믿음의 행보를 원하게 되는 그러한 계기가 되고 Where you'll be convinced that you need to obey the Lord. 여러분들이 정말 하나님의 말씀에 순종해야 되겠다라고 결심할 수 있는 확신할 수 있는 시간이 되기를 바랍니다. And be encouraged by God's provision. 하나님의 공급에 용기를 얻으시는 시간들이 되시기를 기원합니다. God bless you today. 하나님의 축복을 기원합니다. 감사합니다. Thank you.
with me. Loved ones, tonight, God wants us to start this conference in the right way. 오늘 밤 하나님께서는 우리의 이 컨퍼런스, 이 집회가 하나님의 방법으로 진행되기를 원하시고 계십니다. I know the time is late. I'd like someone to come to the piano to play this chorus that we sang just a moment ago. Jesus loves me. This I know. 우리 시간이 좀 늦기는 했지만 우리 이 시간에 반주자에 맞춰서 As my friend plays this chorus together and we begin to sing it, I would ask you to consider the possibilities of seeking the Lord this evening right here. There is a mercy seat before us. 오늘 밤 이 시간에 함께 하시고 역사하실 하나님의 은혜를 사모하는 가운데에 오늘 이 앞자리에 우리 자비석에 나와서 함께 기도하는 시간이 되기를 원합니다. Because you might need to repent from unholiness and to be restored. 오늘 우리 밤에 우리는 우리 성령님의 도우심으로 진정한 하나님 앞에 나아가며 회개하는 시간이 있기를 소원합니다. Because for sure tonight in this place and in this way, you want to show that you walk by faith. 우리는 이러한 하나님 앞에 회개로 나아가게 될 때에 하나님께서는 우리를 믿음의 행보를 시작하도록 인도해 주실 것입니다. Because God calls us to obey Him. 왜냐하면 우리 하나님께서는 우리들에게 하나님의 말씀에 순종하는 자에게 하나님께서는 축복하시고 믿음을 주실 것이기 때문입니다. And because He wants to encourage you with His provision for your life right here and now. 오늘 주님은 여러분들의 필요를 공급하며 여러분들에게 우리 주님의 그 용기를 주님의 격려를 함께 하시고 채워주시길 원하십니다. I don't know what our practice has been at other conferences on the keynote, but I believe you want to start in the right place. And I believe that place is on your knees. So as we sing this chorus together, I'd invite you to come and kneel before God this evening. 여러분들의 기도가 구체적으로 무엇인지는 제가 잘 알지 못하지만 우리가 오늘 이 저녁 이 시간에 주님 앞에 무릎을 꿇음으로 시작하게 될 때에 우리 주님께서는 인도해 주실 것입니다. Yes, Jesus loves me.